Amtuk Apam Lapen Amlet Arong Arat Thurpak pen Hithi Kedam Kevang Atovar Kache Selam. Non kacharibom Asorkar Karbi anglong Arlo development 1 piglupu Alongtin Amaipi Along ta development Lapen Parivartan Alam si Kache Bonta nijang Karbi anglong Rong Throksi Kopili Constituency Lapen Lakha nerkep Amreng Constituency ke Arlo Amtuk Apam Rong Throksi Sajir Roman P. Sarucha Lapen Lakha Throksi Kopili Constituency ke Arlo Amlet Bichelong Suvi Hithi Along non puanta Parivartan kalisi Hadak Kedo Arat Atum Kesung Kedam Kevang Parivartan silong Rong Loputa than pachini pon. Labang so Atovar si Kesung Lapen Hithi bojar le dam jisita dam nangji. Lasi Rong Throksi Arat Chingrum si Atovar ke pon.lapuson Jong Methang Choklem bom nangji.pulote Sorkar kopia phansiki biloputa Hadak Arat Atum pen arju pon padu.